Ndeno muntu kulemera kwako kina kuli konse zimatengera kulemera kwako kuti tinene kuti ufunikira madzi ochuluka bwanji. Ndeno mwanjira ina tikhoza kunena kuti madzi pa munthu wina aliyense pamene akulemerera monga tiyerekeze munthu akulemera 50 kg, munthu ameneyu timamupatsa amayenera kuti pa kg iliyonse azikhala ndi 50 ml. Ndeka 50 ml ndingatene ndi chani komano botolo ilo ndi manuzi aya 500 ndekuti tikatenga ma 50 ml ndekuti ndi 10 ndinemo ndekuti akakhala ayenera kuti amwe mabotolo yawo amwe angati munthu ali ndi 50 kg akufuna amwe madzi mbotolo ilolo koma tikuti pa kg iliyonse ndi 50 ml 5 ndekuti ayenera amwe 5 imene ili ma 2.5 liters. Yes, pa maliters ndekuti akuyenera kumwa maliters 2 liters ija chibotolo cha 2 liters ija chimodzi ndi botolo. Komano akhoza kuposeraso pamene mbubu ngati potengera ndi madera tuna makhala kutentha kwambiri madzi amenewo sangakhale kuti ndiowanira. Ndeno poti tupita tuiso imakhala kutaya madzi tukuta tikamatuka tukuta madzi aja amakhala kutani akutayika ndekuti madzi amene munthu umwe akazokhala kuti akufunikira ambiri. Nde mamawa timayenera kuti choyambirira timwe madzi tifanira zokuti usiku pamene tinagona muja sili mama ya madzi ndeno usiku wonse okay madzi aja timawerengetsera aja ndiyapa tsiku osati kuti wiki yonse tsiku limodzi. Ndeno mama pamene kwacha tupiratu limakhala kuti usiku timataya madzi njira zosiyanasiyana ndekuti timayenera kuti titani timwe madzi a mama waja timalimbikitsa kuti akhale ofunda kupangiranso kuti njira yathu yogayira chakudya ike bwinobwino ikhale yofunda bwinobwino. Ndeno pankhani ya madzi timayenera kuti timwe madzi mphindi 30 tisanambe kulira mphindi 30 tisanakhale nthawi yoti tidye chakudya chathu. Komanso pakadutsa maola awiri tikamaliza kudya ndekuti pamene tamaliza kudya tikuyenera tikombokombolesa tani tisamwe madzi koma titani tidikirire kaye. Ndeno madzi amathandiza kuti ifeyo thupi lathu kapena kuti mkati kalima thupi lathu ukhoza kukamba za mimba mmene madzi ndidakudutsa mmenenso chakudyaso chimadutsa chikhale ndi katenthedwe kake koyenerera pamene mmene timayenera kukhalira. Tifonera zokuti pena mukapezera zoti mwazizira mwina mumatha kumva kupweteka kuti mwinano nthawi ina mukabwera tani kuzachera kudya komano thupi limayesetsa kuti ndi madzi ake kuti kutentha kwake kukhale pa chani range yoyenerera. Nde zimathandiziraso kuti titsuke m'mimbamo kuti zititetezere ifeyo kudwala matenda a zilonda za m'mimba zimene zimakhala masanzi. Tikadya ndikudikira kwa maola awiri timakhala ndi chikhulupiriro zoti chakudya chijenezani chagayika. Zinthu zimene zimayenera kuti zigaye chakudya chija zagwira ntchito yake ndipono tikhoza kutani kumwa madzi chifukwa tikangomwa madzi aja
nthawi yoti tizinthu togayo yazo sinamalize ntchito yake timaliza zoti tasokoneza tinthu ija mwina damba kuyandama ndekuti siligwira ntchito gaja kudya lija ndekuti madzi aja amene azoleka choyambirira zimene zipangitse kuti chakudya ija itenge nthawi yayitali kuti chigayike nekuti ngati chakudya itenga nthawi yayitali m'mimba pali vuto ifwaso yoti chipanga chani chiwolerana chipanga mowa kuledzera sikulawa kokha edi timataso mmene tikudyera tikakhala kuti tikuledzerana. Neno pamene sili kumwa madzi thupi lathu limakhalanso kuti likuonetsera kuti tikusowekera chani madzi ndipo limakhala likujiuza timangatu zimangotengerana kuti munthu uchilandira mundani kumwa madzi ngapinayi komano ndizofunikira kuti pamene wambaluzu kuti kumwa madzi sanafike mundani kuonjezekera. Anthu ena pamene tamva kuti munthu kulira mutu kulipweteka timathamangira ukatenga chani mankhwala panado ifeyo tizimwa madzi chifukwa taona kuti madzi amateteza zinthu zosiyanasiyana ku matenda osiyanasiyana nde tiye timwe madzi kuti tikhale ndi thanzi labwino. Yohane 4 verse 14. Koma madzi ameneyi ndizampasa adzakhala mwa iye patsogolo wa madzi otumphukira ku moyo wosatha. Madzi opatsa moyo. Madzi ndofunikira kwambiri ngati akupezekanso kuti madzi opatsa moyo amene nonso zamvaso ludzina lililonse kuyenera kupanga khoza kuzitenga moyo wathu wa zimene. So yambeka ida imbaka kolasi number 78. Ndipo ndimankhwala nalo pa zinthu zosiyanasiyana. Ina timavutika ndi kusowa tulo pogona insomnia. Tulo imene ili ino muzikhala pazuwa panja muzalizazokuzamba kundani ntenda ya kuthamanga kwa magazi, ntenda ya nkhawa, kufoka kwa mafupa, komanso chilemezo cha mthupi kutsika. Timakhala kuti dzuwa lija limathandizira ife kuti tani kuti tetezera. Dzuwa ndi chilengedwe china nyake cha mtengo wa pamwamba kwambiri, ndipo ife tikuyeneranso kuchigwiritsa ntchito. Mulungu pamene analenga china chilichonse anachilenga ndi
kuyambira komanso kutubiratu iliso ndi kufunikira kwambiri ndeno ndizofunikira kwambiri kumakhala ndi nthawi yocherako dzuwa ndeno pa nthawi imene timalimbikitsa kuti munthu koza kuotera dzuwa ndikuyambira 7 koloko mammawa kulekeza 10 koloko dzuwa lake limakhala bwino kwambiri yoti nuyo mudzalimbike potenthapo chapalire nde dzuwa limeneli ndi limene labwino komanso kakhala chakuchidzulo kuku kuyambira 3 o'clock mpakana 5 o'clock kapena kuti mpakana pamene dzuwa lilowere dzuwa limene lija ndilothandiza kwambiri ndilofunikira kwambiri komano dzuwa limene limakhala masana nthawi zinozi dzuwa lolino limakhala mphamvu kwambiri limene limakhala likupereka izinthu ndi limakhala kuti likati gwera ifeyo ina akakhalisapo nthawi yayitali limakhala ndi zotsalira zoyipa kuti kukungulatu ndeno pa nthawi zimene zizi mammawa 7 mpakana 10 madzulo 3 mpakana dzuwa kukalowa dzuwa limene lolo lilabwino kwambiri ndeno zimathandizira kuti thupi lathu lizikhale kudani likutentha mabwinobwino mmene limafunikira kuti cells kalikali ndi chani tizinthu timene timapanga thupi lathu tikathe kukhala pa katenthedwe koyenerera kuti kuti lisafe kapena tisafoke kwambiri kuti tipitirize ifeyo kukhala komanso kugwira ntchito zathu mwabwinobwino komanso zimathandizira kuti ngati pali matenda tina titani tichoke tifanyanso kuti dzuwalo limathandizira kupanga mbali ina ya magazi imene matenda kuti white blood cells imene imathandizira kuteteza ifeyo matenda kapena tizilombo tina toyambitsa matenda chifukwa limakhala likumenyana ndi tizilombo tina ndeno pamene munthu wadwala osamangomusunga nyumba nthawi zina kwaja 7 koloko akakhala pajuwa komanso zikuti akangokhala pajuwa pajuwa from 7 mpaka nafike 10 koloko adakalipo mpani pali nthawi yake imeneno tikulimbikitsa kuti akuyenera kukhala pachani pajuwa paja tikupewa kuti nazo kuti munthu uja akhale ndi nthawi yayitali kukhala pajuwa ndeno pamenenso ukukhala ndi nthawi yokhala padzuwa dzuwa lija limalitenga dzuwa lija limalandira dzuwa lija ndipo zimathandizira kuphwanya kapena kusungunula mafuta amene amasinthidwa kupanga vitamin D amene amathandizira kwambiri ndi anthu amene ali ndi BP ndekuti zimene tikuona papa pamtunda ya BP pa zinthu zonse zija kuyambira ku madyedwe athu mpaka na paja pa zothamangathamanga zolimbitsa matupi mpaka na madzi komanso dzuwa tikuona kuti pena paliponse ikhoza kutithandizira tikuyenera kuti mbali zonse tizipangapo tikuonera zoti zofunikira kwambiri chinachi chonse chikutenga gawo lake kutithandizira kuti ifeyo tipewe matenda amenewa ndeno vitamin D ameneyo wapangidwayo akuthandiziranso kuti ifeyo tikhale ndi mafupa olimba osati ukangotere ayi ndindachoka kangotere ngati kamwana edi ono mafupa aja amakhala kuti akulimba kwambiri komanso calcium mbali inaso ya zinthu zina zofunikira kwambiri mtere ina ngati calcium imathandizira kuti akhale ndi matumbo amene samathandizira kuti ifeyo tizitha kupanga kusuntha ukono kukwinya kuyendesa mbali zosiyanasiyana za thupi lathu
mene lingabalitsira kodi mamasozi kumakhala mchere mene yothandizira. Ndiponso dzuwa limene lili limathandizira kuti michere ina ibangidwe imene imathandizira kuti ifeyo tizigona mokwanira, tizigona tisamakhale kuti kusowa tulo, kutenda ya kusowa kwa tulo ndiyoona ndipo anthu amasowa tulo kupita usiku uja kubedi ukanika utani kugona. Komano ifeyo ngati tikotera dzuwa tizakhala nayo michere imeneyi ndipo zizatithandizira kuti ifeyo tizigona mwabwinobwino mjanga limene amagonera ana. Then timalimbikitsa kuti pa tsiku mwina chakummawa kuja ngati mukotera dzuwa lanu chakummawa muyenera kuti musachepere mphindi 45 kapena kuposera ola limodzi pamene takhala pa dzuwa kuti liolere kodi tikapitirizikanso kwambiri sizitichitiranso bwino likhaso likutipanga likutiwononga. Ndeno tanena kale kuti amatithandizira dzuwa limatithandizira kuti ifeyo tizidani tizigona mabwinobwino osati kusowa tulo ngati lakalika kwambiri, komano dzuwaso lilofunikira kwambiri. Pankhani ja kutentha kwathuwira tija zoti dzuwa likuitako ligawo ndizoona before tikaona makamaka munthu amene so akupita komwalira thupi lake timaziza zoti timazizira zimatanthauza kuti likukanika kuti lizikhazikitse pakutentha kwenikweni kwa thupi lake, kwa thupi lotani mmene zimayenera kutani kukhalira. Komanso magazi amakhala kupinde kuti sakuyenda bwinobwino kukwanitsa kupanga kuti thupi lija lizitentha. Komanso imakhala kuti misempha ya magazi yachepa kwambiri, ndekuti magazi sakutani akuyenda pang'ono. Ndipakeso kupeza magazi yawo amakhala kuti akuyenda pang'ono ndipo yawo ikutsika. Ndeno dzuwa lilithandizira kuti ifeyo kutentha kwa thupi kwathu kukhale kwabwinobwino. Pamapeto Malachi 4:2 kuti koma inu akupala chilungamo ndidzakukhululukirani, muli kuchiritsa m'mapiko mwanu, ndipo ndidzatuluka ndikunkhalunkha ngati ana ang'ombe. Kuona kuyambira pa mmene timapangira kuti thupi lathu lizikhala likutakataka ndi ubwino wake kuti ndizothandizira modani, nanga madzi amathandizira modani thupi lathu, nanga dzuwaso limagwira ntchito modani thupi lathu. Ndikupira kuti pali mafunso ndekuti mafunso waso kungopanga chowalimi kuti nthawi yozakumana tizambire kwankha mafunso amenewo. Aba ndipo pamapeto pa tsiku la leloli kumbali ya Sathanzi. Titseke maso kuti tiwemphere. Atate atikonda kuti mukulusa Yesu Khristu nthawi yawo masana tikuthokoza kuti mwakhala nafe kuti ang'anira amene namba thanziwani kuiza watitsogolera tamva tithandizeni kutamba tikathe kuira kuti zikatolithandizira pathanzi khalo wamwana ndikuti mwaiji tikatokhala mukondwera mwaiji tikhala tikupitiriza ndi mapulogalamu osiyanasiyana kupitiriza kusala programu balulira tiyankhuleni tidzudzuleni konzekesa mitima tikulandira chinanjira kuti tikatokhala lothandizira moyo wathu watsogoletsiko mukatamandike mukakwezeke lero nthawi zonse mwambo wa Yesu Khristu tapemphera. Amen. Siwa
tilandira mafunso kuchokera ku lesson yathu nde poyamba lero tiyamba ndi mafunso amenewo tisanambire lesson ya lero nde tisanambe zonse tiyike maso kulilembera amene muzilomba ndikufunzani paiwoneni kujuwasonkawiri titambizeni ndivatitsogera pamaphunziro lero nditi zimaika tifunzira zikatokhala zotithandiza kutipanga ifenani kukhala tani amene nafeni ndikangaliza nafe zimanoera kutitsogolera kufikira pamamero Yesu Kristo ndiye wathu amen. Nde pamafunso ndikaliwerenga mwina ena likuzikhala kuti ndi maganizo ena ake tiziyankhapo. Funso loyambira ndikuti tinaphunzira kuti tikufunikira kuti zikhala ndi zipatso ndi masamba pa madyedwe athu. Ndeno funso ndikuti taphunzira kuti zipatso tisamaphatikize ndi masamba, tisamazidyere pamodzi. Nde kufotokozera kwake ndikotani kapena chifukwa chani tikunena kuti masamba ndi zipatso tisamazidyere pamodzi. Funso lina ndilokhudzana ndi akuti pa nkhani ya shuga tikuona kuti amasinthidwa kupita ku mafuta. Nde akuti tatiuzani omveka bwino pamenepa kuti zimakhala bwanji. Nde mafunso amene ndinayambira ndi amenewawa. Ndeno tiyambira funso loyambira lija kuti zathanzi naphunzira za zipatso ndi masamba kuti ndizofunikira kudya koma pali mfundo yoti zipatso ndi masamba tisamadye limodzi. Nde kufotokozera kwake ndikotani mwina ina akhoza kufuna kuyambapo. Kuyambira nkhani ya uthenga nthawi imene ziwirizi zimatenga zipatso pakamapita maola atatu zimakhala kuti zagayidwa bwino zamalizika. Pamene zamasamba zimafika maola opitirira atatu atolo kumapita uko. Ndikuti ngazidya nthawi imodzi zimatera zoona kuti zipatso zija zimafika zagayika kenako zangokhala pakuchitikano mwambo kupitiriza ugayabe masamba. Ndikakhayi kamene kamakhala ndi mavuto ndikuti zija zimene zagenda kale zija zimayamba kuchanga zikuwola kapena zikupanga element zikubwera ngati kamowa choncho. Satira zake zimatha kupangisa mna masazi mchazotero kakhayi kamene kaka. Nde mafuneka kamuya zimene mfano wake yokuthayidwa inofananyana ziliwaso mophatikiza. Paliso konje imene chakudya zimatenga kuti kagayidwe. Tikaonesesa zipatso zimakagayidwa ndi timene timatitchula togayato tima enzymes timene timapezeka m'matumbo ang'onoang'ono small intestines. Pamene masamba amene udayamba kugayidwa 1 m'mimba kenaka kakagayidwenso m'matumbo ang'onoang'ono aja small intestines muja. Lero timapanga kuti thupi lipange balance nthawi imene mwina masamba ndi zipatso zingagayidwire imakhala ngati ndiye itali ndene imapereka chipinjo ku system kapena kuchimene chimagaya zakudyacho kumakhala ngati achipatsa chipinjo. Komanso chinthu china pamakhala ndondomeko inena kuti kwambiri zipatso slightly kapena kuti pang'ono zimakhala kuti ndi za asidi kusiyana ndi masamba amene ali alkaline kapena kuti amene samakhala acid amene samakhala acid. Neno pachifukwa chimene chocho thupi limakhala walipatsa ntchito lipange li balance zinthu ziwirizi between pakati pa chinthu cha acid komanso chinthu chimene chisalidya cha acid. Ndeno kwambiri vutonso limakakhala pa system yogaya
chakudya ija umakhanga tikuyipatsa chipinjo kuti ipange zinthu zimene zili zosiyana koma muchani mu nthawi imodzi. Ndikuti wati zafotokozera mumveka bwino Ndio muchina chinjo ndusira mimba ndusira kama wakama nyuma wa mimba umu tukawangi bacho wakapita matumbo ndema tubiri mazigaya zikuzijakuyanirwa nimnyamurwa n'imagazi wawetserwa kati ya watu mwazizikia kushuka basa mpamvu kwanza kubasa zikukandizira tikanzi mpamvu ya kishani so tsazo tumbasaya kuyiye ndi system imene imakuzana ndi system kapena kuti njira imene iyi imakuzana ndi njira iyi yonse imene tiwapina panjira nawo kese ndamapita ndi kalwiri kwambukeya kaliso ndi njira yake kaendeleka magazi kaliso ndi njira yake so tindi njira zanje zimene mukadazika kati mwatu nde njira chakudya ikambonongeka imaononga china chilichonse chifachake ngati tikupambazana kulapa manjebe athu tubiratu wonse imakubalika kwaita toti tubiratu masystem wonse kana njira zimene mukadazika zimateka mphamvu zawo njira ya chakudya ndekubeka chipinjo kunjira yakweya chimapoketsa thupi lonse ifanele kufuneka chibisa mali kenangaite mabereka chipinjo nderi chipinjo chimakacha thupi lonse ndekuti mpakana chikayamwidwe kufika mumagazi ndikupitaso mbali zosiyana-siyana ifa magazi amayenda thupi lathu lonsele kuti ino akatha kutipanga ifeyo kuti tizikula tikhale ndi mphamvu tipume zinthu zonse zofunikira kuti munthu ukhale munthu edi ndeno chakudya terekeze kuti munthu wadya chakudya china icho sichopatsa mphamvu terekeze nsima nde nsima ija imayenera kuti iyambe kugayika mkamwa ikagayika mkamwa imakhala kuti kugayika kwa chakudya kupitirira mukamapitirira muja chenicheni chimene chimafunikira pamene tadya chakudya ndi shuga ndeno shuga ndizi mutchuloli shuga ifani shuga ndeno shugayo amakhala kuti ali mwasimpo kuti thupi likhoza kumugwiritsa ntchito ntchito za shuga ameneyi monga kutipatsa mphamvu akapita shugayo amalowa m'magazi akalowa m'magazi apita magazi mmene amayendera apita kumtima apompa thupi lonse kuti lifike chani ndi magazi ndekuti mwina kuliwonse kumene kuli kufikira magazi shuga uja kutani akufikira chotero ntchito ya shugayi iperekaso mphamvu even ngakhale kumtima kuti ukwanitse kutani kupompa magazi kuja ndekuti zizikhala kuti zikupitirira choncho wina akhala kuti ali mmachani mamasozi minyewa ndeno azithandizira so kuti chani kuti kuongola kukwanitsa kusuntha mkono chonchi ndi mphamvu ndi shuga imeneyi mphamvu ya shuga popanda shuga munthu akazoti alibe shuga sangakwana or even kuphatira komweko ndi mphamvu ya chani ya shuga kwambiri zimayitika wana ang'ono mwina adwalika kwambiri akhala nthawi yayitali osadya amapezeka zoti akukanika kuphatiramo mosiyanatsekulira maso kuti ndeno shuga amathandizira kuti thupi lathuli lizigwira ntchito bwino ngati munthu komano sizithera pomwepo shuga uja pamene wafika m'magazi thupi limazindikira kuti kwafika chani shuga ndipo limayenera kuchitapo kanthu pancreas tinagwirizana ndi anzanga ena ake kuti panjewa ndikapamba kandi choncho ndichonje ya kapamba amatulutsa mchere wina kwa ena amene angakwanitse kumvetsetsa ngati homoni ndekuti mcherewo ndi insulin dzina lake ndi insulin ndeno insuliniyo amathandizira kuti shuga uja asinthidwe kuti ngati pali wina
ofunikira kuti asungidwe ngati pali wina ofunikira kugwira ntchito adani agwire ntchito yake pompo ndekuti pamene shuga uja ali wambiri pamene insulin uja amatulutsidwa kuti makamaka wina adani opangitsa kuti shuga uja akhale wambiriyo asungidwe pena pake kuti nthawi ina azadani azagwiranso ntchito. Ndeno pa nthawi imene munthu ukufuna kugwiritsa ntchito mphamvu komano shuga amene anali m'magazi uja wadani wada ujayo amene wasungidwa uja amamba kutani kubwerera thupi limadziwa kuti nthawi inoyi tikatenge shuga uja ku stores wathu kuti titani tiyambe kugwiritsa ntchito nde pamene timamba kutani timakhala tipeza mphamvu pamene mwina tinadya kalekale timakhala tipeza mphamvu kukwanitsa kuyenda kuyankhula mtima wathu kutani kugwira ntchito bwinobwino. Ndeno shugayo akakhala wambiri kwambiri amayenereka kuti asinthidwe. Wasinthidwa wina wasungika m'minyewa komanso wina otsala amayenereka kuti ngati popeza anali kwambiri wina asinthidwe chifukwa zoti sangasungidwenso m'minyewa monse ndekuti ndene kuti monse mwadzaza ndi shuga uja ndekuti shuga ameneyi chiwindi chimathandizira kuti adani shuga uja asinthidwe pogwirizana ndi zinthu zina zothandiziranso kuti kumusintha kuti apite akakhale ngati mafuta amene amasungidwanso ngati muthupi mwathumu koma mafuta aja amazagwiritsidwanso ntchito kuperekera mphamvu kuthupi lathuli pamene shuga wathu wa m'magazi watha ndekuti ngati wa m'magazi watha tapita kuminyewa kwathu ndekuti amene ujanso wadani watha ndekuti ujayo wasungidwa ngati mafuta uja ndi amene amachoka amagawikana kubwereranso kushuga weniweni uja othandizirano kutani tigwire ntchito bwinobwino ayende bwinobwino m'magazi mwathu tikhale ngati anthu. Ndeno shuga ameneyi amatha kusungidwa m'malo mosiyanasiyana monga mumtima mmathanso kumtima asikuyenera kukhala mafuta ambiri pamene munthu uli mwabwinobwino komano ifoti achuluka mafuta aja thupi limayesetsa kuti ndetitani shuga wachuluka tansintha mafuta aja amapezera zoti amafuta kutani mumtima. Ena mwa mafutawa munjira yodutsa magazi misempha mapezera kuti wambaso kutani mafuta aja amba kuzungulira kutchingamo misempha muja kuti ngati kungosungirabwe nthawi ina thupi likadzakhala kuti likusowekeranso shuga azabwereranso ndekuti shuga wina kapena amene wasinthidwa kukhala mafuta wina amatha kusungidwa pansi pa khungu yathu makamaka pa mimbapa kwa anthu ena mwina amene anadalitsika ndi matupi oti kwachokuche ndekuti makakuti mafutawo kwa matupi ena kuzimenyalo mafutawo abwera chani azapanga leya gawo lawo azatenga gawo lawo pansi pa chani pakhungu paja yawo nakhako ndimwayiona munthu oti wamafuta ambiri atang'ambidwa apapa nde ndinaonako mafuta aja kuti mafuta amasungidwa adi mmene mumu mafutawo lero mafuta amenewa ndi mafuta amene amatikano pachiopsezo ifeyo kuti livayi matenda a mtima kupeza ndi mathamangidwe amagazi shuga so imene kuti shuga ndamene wachuluka wapangitsa kuti akadani akasinthe kukhala mafuta nthawi zina shuga amatha kubwera kuti insulini uja tinamukamba kuti kapamba amatulutsa shuga akachuluka mwina insuliniyo ndiuchipa kwambiri kapena sakutulutsidwa mpang'ono
kapena thupi lathu likukanika kumulandira chani insulin uja kuti akagawe shuga uja zimene zimatasopangisa chani nthenda ya shuga komano ndondomeko yamene zimakhalira kuti shuga apite kumafuta ndimenda kulowezera sindizowa kuti ngati palibonjira amene akuyotsera ineyo chimene ndinaona anthu silimazindikira kufunikira kwenye china chake pokhapokha vuto litabwera silizindikira kufunikira kwa thanzi labwino pokhapokha litadwala pamene limazamba kusaka kuti lipange bwanji ndeni makhaso kuti lupanga ka degrade kandi lidani kuti ndinapanga ndinapangiranji ndeno ndizabwino kuti ngati tadziwa tizitsatiretu tizitsatire kuti zithandizire ndikhale ndi thanzi labwino nde pa tsiku la lero tikhaliwonde kupitiriza zinthu zimene tinanena zija kuti zimathandizira pa thanzi la munthu then chinachi chonse chimene chingathandizire kulimbitsa thupi lathu exercise imene tikuona tsiku la lero ne anthu ambiri tikamaganiza tikamamva za anthu tikamamva za exercise kapena kuti kupanga zinthu zolimbitsa thupi timaganiza kuti ndi chinthu chovuta kwambiri kapena chopweteka chimene ifeyo sitingakwanitse komano kupanga zinthu zolimbitsa thupi lathu ndikufunikira kwambiri pa thanzi lathu monga pamene kupanga masewera kapena china chonse chotithandiza kulimbitsa thupi lathu zimathandizira kuti magazi amthupi mwathu azitha kuyenda bwinobwino pamene tikuyenda ndi pamene angokhala timasiyanitsa kuti mmene magazi amayendera akuyendera pamene wangokhala ndi pamene akuyenda amayenda mosiyana kuti munthu timuyeze BP yake kuti ili bwanji pamene wangokhala chonchi ndi pamene akuyenda zisiyana tifonena zokuti pamene munthu akuyenda magazi amakhala kuti akuyenda ndipo akufikira malo mosiyanasiyana mose mmene magazi amafunikira kuti azifikamo nde kupanga zinthu zolimbitsa thupi kumathandizira kuti magazi aziyenda bwinobwino komanso izi ngati magazi akuyenda bwinobwino zithandizira kupewa matenda monga kukwera kwa BP chifukwa kukwera kwa BP linanena kuti kumatha kukwera munjira zosiyanasiyana monga mafuta achuluka njira yolusa magazi yachepa tsono pamene munthu ukupanga zolimbitsa thupi zimathandizira kuti misempha ija mafuta aja pang'ono ndi pang'ono azikhala kuti akusungunuka magazi aziyenda bwinobwino ndi zimathandizira kupewa matenda amene nthenda ya shuga munthu kungodya koma palibe chomwe kupanga sukulima sukuyenda ungoti kudya kukhala muofesi basi ndekuti shuga uja azingokumana zijama ena atsogolera ndekuti ngati palibe chomwe kupanga ziweza zotokuzika wekha pa chiopsezo chopewa matenda ajani ashuga zimathandiziranso kutitetezera ku matenda ena kapena mwinanso kuchiritsa kumene monga stroke nthenda ya stroke imakhala kuti mbali ina munthu sikugwira bwino ntchito mwachitsanzo kuzokhala mwendo wakumanja uwu ndekuti sukumva china chilichonse chomwe chikuchitika mwanjira ina wasiyogwira ntchito izimachitika chifukwa zoti magazi sakuyenda bwinobwino kapena pena pake pali vuto kuzokhala kuti mwina magazi anaundana ndi akakafika mbali ya kumanzere ya ubongo mapeza zoti mbali ya kumanja zinthu zadani zayima ndeno pamene munthu
ukupanga zolimisa matupi zolimisa tupi zimathandizira kuti konse magazi ziyenda bwino kupewetsa kuti magazi aja pena pakasatani asaundane. China mutu komanso kupweteka kwa muscles. Pamene munthu ukungokhala palibe chimene chokupangisa kuti mwina thupi lako liziyendayenda chimene ukupanga zimapangitsa kuti ubongoku magazi azipita motani moperewera mochepa mosayendereka ndi mmene amayenera kupitira. Ndiye munthu umaweza zoti ukuyamba kuona zizindikiro zachani za mutu ngakhale kuti mamasozi onse mamasoziso amatha kutani kumapweteka chifukwa kuti munthu angokhala kupanda kupanga china chilichonse chothandizira kuti munthu ukhale ndi magazi oyenda bwinobwino mbali zonse za thupi. Ndeno magazi aziyenda bwinobwino thupi lathu pali zinthu zosiyanasiyana. Munthu ukathamanga magazi amayenda mwabwino ndithu. Pamene munthu kuyenda ndikofunikira kwambiri chifukwa mwana wang'ono akhoza kukwanitsa kutani kuyenda, wamkulu akhoza kukwanitsa kuyenda limodzi. Zinthu zonse zimene zingathandizire kuti ife tizikhala odakadaka kuyenda ndi pa namba 1 imene ikhoza kutithandizira kuti tikhale ndi magazi oyenda bwinobwino mthupi lathu. Ndeno kuyenda kwa mphindi zonse lipera pede ndikofunikira kwambiri ndi anthu opanga kafukufuku ndi kumene akulimbikitsa kuti munthu usalephere 30 minutes kuyenda. Anthu ena ndi moyo watu pamene kwacha tukakwera galimoto atali tamwadi wankala ndi chani chips ndekuti tukwera galimoto tangoyenda chani step awiri ukakwera galimoto upita kuntchito kungosika mujani kulowa mofesi wakhala pasi. Nkhani yake ndimeneyo. Munthu sikukhala odakadaka mpaka zimene zimayenera kukhalira. Then izi zimakhala zosayendereka kwambiri. Neno pamene munthu nthawi zina umatha kupanga exercise kapena kupanga china chani chodakadaka chimene chimapangisa kuti munthu uzitha kupuma kwambiri mwinamo kupuma kwambiri. Munthu makhala ndi makumidwe oyenerera kuti umayenera uzipuma motere ndi motere kuyambira kulekeza apa pamene wapanga masewera amene mwina umakwezako pang'ono kapena kukwezako onjezekera. Izi zimapangitsa kuti pamene upuma kwambiri ndekuti magazi akutanda kuthamanga kwambiri chifukwa magazi akuthamanga kwambiri amakaona kupina kuja kufunikira chani mphamvu zambiri kuphatikizako mpweya kapena oxygen amene amathandizira kuti ifeyo tizitha kudakadaka kapena kuyendayenda kuti ndi mphamvu ngati mmene umayenera kupangira munthu. Ndeno munthu kamamaliza kupanga zinthu zimenezi kuyenda kwambiri zimathandizira kuti magazi ako azitha kufikira malo osiyanasiyana kuyambira kumutu mpaka na kuzala popanda chosokonekera china chilichonse. Pamene tadya talina kuti chakudya chija chimasintha kupanga shuga wina wake. Ndeno pamene tikupanga masewera olimbitsa thupi zimathandizira kunena kuti mphamvu zija shuga uja makanga ndi mphamvu tazisunga amene tazisungitsa zikabwere ifeyo tizizigwiritsa ntchito. Ndeno ngati ukugwiritsa ntchito mafuta amene tinawasungitsa aja ifoti shuga anachuluka zimapezeka kuti
pamapeto pake mafuta aja kudani akuchepa ndi pang'ono ndipo magazi amayenda mwabwinobwino. Munthu ngati unali kuti kulemera kwambiri moposera muyezo potengera ndi mmene zaka zako zili komanso kudalika kwako, zimapezeka kuti magazi akuyenda bwinobwino komanso kulemera kwako umakhala koyenerera ndi mmene munthu ulili pa zaka zako komanso kudalika kwako. Chifukwa izizi zimatha kutiuza ngati pali vuto lina lake potengera ndi malemedwe. Munthu sumayenera kulemera kuposera muyezo wina wake, ndekuti pamene upanga masewera ukwanitse kukhala ndi malemedwe oyenerera. Ndekuti pa munthu wina aliyense amayenera pawiki paja aziyachetsa kupezako mwina katatu kapena kuposerapo kwazo kukwana ka 5 kuti anthufe tikhale athanzi. Nde nkhani inayo kuvutitsa kwambiri ndiyonera kuti anthu ambiri imagwiritsa ntchito kwambiri ubongo wathu kusiyana ndi chani thupi lathu. Ndekuti pamene kugwiritsa ntchito ubongo wathu thupi lathu silo ligwiritsa ntchito pali kufoka tikuyenera kuti pazikhala balansi ya zimene zinthu zonse tikuzigwiritsira ntchito. Ifanira zokuti ngati mbali ina yake sikugwira ntchito, mbali imeneyo kumakhala kuti chani kulivuto. Nde munthu ngati anthu ogwiritsa ntchito kwambiri ubongo, ngati adakhala zoti amakhala ndi nthawi yopanganso chani yopanga zinthu zina zolimbitsa thupi kuyendayenda, zikanathandiza kuti anthu aja azipewa zinthu zina zobwera ifo yoti akungokhala kupanda chinthu china chake chimene akuchita, monga mutu waching'alang'ala umene umabwera ngati munthu sikupanga chani ukungokhala ubuku sikutani ngati ukungokhala ukungogwiritsa ntchito mutu wako, ndekuti zina zisukupanga zodakadaka koti magazi sakupita bwinobwinonso kuchani ubongo. Ndeno kupanga zolimbitsa thupi kumathandiziranso kuti munthu ukhale usakhale uzikwanitsa kupanga chinthu uzimba kuti ineyo ndikhoza kukwanitsa kupanga chinthu ichi, komanso ngati uli ndi nkhawa zija zimathandiza kuti zimatani zimachoka. Chifukwa zimakhala chonchi chifukwa yonena kuti pamene ukupanga zinthu zimenezi pamakhala michere ina imene imakhala ikutani ikutulutsidwa, ndipo michereyi imathandizira kuti munthu ukhale osangalala usamakhale ndi nkhawa uzingomva kuti ineyo ndikumva bwino. Izi zimachitikadi inu muzakhale ndi nkhawa inake muzapite kukayenda muzakuganiza zokwera phiri ina yake, ndekuti muzazindikira kuti ndayiwalapo nkhawa inake pamakhala chifukwa cha michere imene thupi limakhala kuti latani ladulutsa imathandizira mwa njira imeneyoyo. Komanso pamene munthu kupanga zolimbitsa thupi zimathandizira kupewa tanena kale kuti nthenda ya sugar, nthenda ya zikhozokhala nthenda za zina zokuzana ndi mmene magazi amayendera, monga kuthamanga kwambiri kwa magazi, high blood pressure imeneyo, komanso stroke kapena kuti kusiya kugwira ntchito kwa mbali ina ya thupi kapena mbali zonse. Ndeno balilangizonera kuti ngati ufuna tizakhale athanzi mawa tikuyenera kuyamba leloli, tikuyenera kuyambanso kukhala athanzi leloli, chotero kuti ngati tikufuna kukhala kuti ifeyo mawa kapena mchaka cha mawa 2025 tikufuna tikhale amphamvu oti tisamazadwaledwale, tikuyenera kupanga practice yake
ziyambire lero likutani kuchitika kuti magazi athu azitha kuyenda bwinobwino kupanga kupezesa mbali zonse za thupi zinthu zoyenera monga mpweya umene umakhala ufunikira kwambiri oxygen, zinthu zakudya kuti zikathe kugwira ntchito yake zisamango sungika komanso zonse zikathe kugwira ntchito moyenera pa matupi athu. Zikhozokhala ziwalo zina zamkanikati mwa thupi lathu kuti zigwira bwino ntchito ngati ifeyo tikukhala mpodani oyesetsa kudakadaka ndi kupanga zinthu. Ndeno inali mbali yoyambirira ya tsiku la lero imene ili kupanga masewera olimbitsa thupi kapena kuyendayenda ndi cholinga choti magazi athu azitha kuyenda mabwinobwino m'thupi lathu. Ndeno pa nthawi ino tikhali kuona mbali ina ya zinthu zimene tikuyenera kuona kuti thanzi lathu likhale kuti tikuliunikira bwinobwino. Nde mbali imeneyi ndi madzi. Madzi ndiofunikira kwambiri chifukwa zokuti thupi lathuli popanda madzi palibe chimene lingachite cholongosoka. Chifukwa zoti even magazi kuti ayende mamasozi awa apange chonchi chabwino kuti tichotse madzi onse anthu imwathu tione kuti tikwanitsa kupanga chani. Madzi ndiofunikira kwambiri, amatithandizira kutipewetsa ku zinthu zosiyanasiyana kutitetezera. Mwachitsanzo matenda amene ali high BP nde madzi amathandizira kwambiri ndani kuchotsa munthu pa chiopsezo chodwala matenda amene. Komanso kudzimbidwa pamene munthu ukumangodya zinthu zake somwe zopanda mankhusu ndekuti ukungodya usakhala ndi nthawi yoti pa break uzamwera madzi kumangokhala kumangodya zakudya zija zimaonetsa kuti magayidwe ake zikugayika komano ifoti madzi akusokera mthupi thupi lija limayenera kupangapo kenakake kuti lipeze madzi nde limapezera kuti pachakudya lija m'matumbo muja madzi aja amamba kuchotsedwa kuyambidwa kumalo wano mthupi kuti ifeyo likhale ndi madzi. Izi zimapangitsa kuti zinthu zimene timayenera tikazitaye kuti mbuzi zikhale zomvimba kwambiri komanso tiona kwambiri mtsogolo mbuno zimatika pa chiopsezo cha zinthu zosiyanasiyana. Komanso mutu waching'alang'ala nthawi zambiri ngati madzi sukumwa ndekuti ukhala bwenzi lake la mutu umenewo. Colon kansa ya matumbo ndekuti imene imakhalanso kuti ikubwera ngati zotsalira zakusowa kwa madzi njira yogayira ya chakudya. Nde komanso asima munthu ukakhala zokuti sikukhala ndi madzi okwanira kumakhala kuti mpweya umene ukupuma ukhoza kukhala ndi mphamvu yayikulu yoti ngati mpweya uja suli olongosoka kuyambitsa